Diphu Lumding Road kilometer 4 Baliram Terang arong along Arkoi niphai 5 arni than Rongker karkli mesen pen kapachunpon. Aningkanvang ason thakthaksi piningkan lethot ta than Rongker karklipon asonsi penang an adim along thekpon. Lasonsi Diphu Lumding Road kilometer 4 Baliram Terang arong along Rongker pamanpon. Bangso along karkli kaphejo atum lake Hemphu Mukrang Rasinja, Khorsing Terang, Diphu athan Chandro Terang, Inglong Kiri Chandro Sing Terang, Inglong Ariso Moja Sing Ronghang, Longrung Longsing Tisso, Thanmurti Holiram Teron lapen Longle ahi Padmeswar Rongpi atum pen arklipon. Karklipon ahut vomut vokanta mesen lapen rongrup mesenji klaret pen doji aphan Arnam along hirjume chohang. Bangso along SGB Rajendra Terang lapen rong asar, rong amekar, rong arat bang pharo sose atum chetongdun. Arong Baliram Terang arong, arong asarlo neli henlo, neli men Ramsing Terang, lasi dak nelitum Rongker athai 65 pen phusar phisar angthun pensi klembom vangbom, non pulote ta nelitum klembomlang, pen iphrang kevang anta ansose klempon thubomlang pusi nelitum chesik kaita do. Lasi thihek pen neli ahin pen la-ansi neli lamthe kangton, kardom. Lukhi lume kemeji aphan, lasi pen la lukhi lume anta ke-ot kechan anuttin ta puru pine ne phandar cheparumrepji aphansi la pini longle hi-i karkli, lasi neli men ke Prabhu Rongpi. Ladak Baliram Terang arong along neli karklidunbom, ke-otdunbom ke murti. La ningkan asek ningkan ajang pen rit jai inglong arlok dam setame, aklim angphar pen kadokave saru sarhang pen an setame kedam me keju meji aphansi la klembom arklibomlo. Lasi la nelitum keklem ningkan 60 sose anlo keklem, lapu arklibom archobomsi nelitum aphan nangkerai mesen. Neli ladak neli kecherapdunlok ta ningkan 5 bak dolo ho, neli karklidun. Neli men abang ke Holiram Teron. Rung nelitum dak ho bihek thihek pen along rung aroi si kejunbom, lasi laso asi si neli karklidun, non kedamtang anta klembom ho, akesar atum kedo, neli ong atum kedo ahut pensi neli cherapdunbomlo. Lasi laso asi si karkli pidun neli. Kardom. Neli men ke Moja Sing Ronghang he, seta kecherap chetongdun abang ke neli abang ke ariso ba. Oh, kat channel bitung kahai atum aphan kardom. Aningkanvang thakthak asonsi dak Baliram Terang, right kang mo atum arong along. Oh, 1965 pen pu Rongker rong pu klembom dambom vangbom. Si non ke phisar phisar sopi arthe bang setame nelitum non aphi ove atum setame laso ke, mane aningkanvang ason chardom chardi di. Hirjume kehang mane rong si rup si tangka maha tangka lang, taka maha lang an setame nelitum eri rap si aningkanvang nangdebom si nelitum Arnam aphan hirjume kechang. Kardom yan vel. Neli keklem nang ke than ke sa inglong ari athan ba. Neli men Sondro Terang. Neli pining pen ningkan 4 lo labangso arong ke along karklidun. Aphrang ke neli ningkan 3 ke neli Diphu athan si ke-ot, ta pining ke neli punui adak vam abang pu bang ta ani enat keker chebelek jam ajoine neli pining abang ke neli Hemphu si karkli. Lasi labangso arong karkli ke aphrang pen lo ningkan 60 bak ta sosedetpo, sikap ho ahut pen kachirung, non pining an ke nelitum arong 1000 anlo idon along kachirung tangka maha. Lasi nelitum labangso arong ke nelitum non ove kimi same la ningkan pharo ningkan suri tame non ove kimi atum ta la ansose si bor-idunbompo, lasi labangso arong ke abang ke ningkan 1 bai nelitum labang ke aningkanvang ke nelitum ke un an ke kerji lapen bor-iponji, kardom. Neli men Rajendra Terang, neli dak Sorkari Gaonbura Baliram Terang arong along. Lapen KAT channel apherangke nelitum arong Rongker lapen ningkan kimi nangkahumri apot nanglitum aphan kardom, aphrangsi kardom pajirlo. Ahoklo, dak rong rup pu pathir nang pu ha neliphu akesar atum rong anglong rup anglong langdet aphi do-an lahenlo do-an dopat lahenlo langhe pu pathirdet aphi pining an ningkan 60 kele nephusar nephisar atum laso ajutang klembom vangbomsi pini labangso arong along don pharo sose adon amekar dolo. Ladak nelitum dak East Karbi Anglong, West Karbi Anglong, dak Lumbajong, Diphu kadokave asor seta ning isivet pen bangso ajutang along pen nelitum ningkan asek Rongker karkli do. Lasi dak nelitum amekar tame kadokave choklem chodam mephun me-et thang kebeng kephan kavedetji aphansi arnam ahirjume nelitum chohangpo, Rongker karklipo. Lasi ning thelo kadokave seta nelitum mephen me-etji pining tame, labang lasonsi doji pusi nelitum mathalo. Lapen kadokave Karbi Anglong angkang labangso solangdo aphan sitame la aron barim mate laso aron kekroi atum an aphan sitame ning kangsam pen arnam aphan ahirjume hangpisi kardom pajirlo, la-anlo si kardom. 1965 pen alangtum si keklem parengtinglo, neli iklo, rong asar barimlo, non neli abang sorkari gaonbura lo, lasi laso ajutang kekroi nelitum ningkan 60 ta soselo, latum parengting abanglo, lasi avi avi pen sita nelitum laso aron laso ajutang kroibomlang, lapen kroibomji. La-ansi, kardom, nangtum nanghumripo. Pini la rong Malo inut Hemphu P Mukrang pen Rasinja ke-ot ke la Sondro Terang. Lapen ke Inglongkiri ke-ot ta la, ako la ta neli iklo Sondro Terang. Lapen ke Inglong Ariso ke-ot ke Moja Ronghang. Lapen ke Alongrung ladak Langroi Langjeng labangso ke-ot abang ke labang ke kene Longsing Tisso. Lapen ke Diphu ke-ot abang ke laso non la rong asar asopo si ot hula lang kesarlo. Labang ke Sondor Terang. Lapen abang ke Murti ke-ot abang ke alangli Holiram Teron. Lapen pene Podmeswar Rongpi hala Murti ke-ot abang ke. Longle hi ke-ot abang ke. Lasi mo kadokave pi pusi laso aphan chardom nangkok, chardi nangkok ma ke la kurusar atum thanlo. Lasi lapu-an halo.